darasa titia pitua ayah nak jadi rumah. Nyampang ko iswa hidup manggale duonan patui ka anak bau nan kok bajalan nak janjo pane makan jo lawa jo bada maco nan kok bajalan nak janjo pane makan jo lawa jo bada maco. Isa balun matahari tapi rang balang jo pagi pasti kakito pulanglah lewat wakatu bukari rang mambali sanjo ka awak pulo hidup bamewa jan biasokan cukui basamba pada jo maco untuang jo labo dapat disimpan untuk kabaka di hari tua. Jiko bak nantun anak turuikan tahu di untuang kece rang tua nyampang balagia yo pancarian sisiahkan zakai untuk pahalo nyampang balagia yo pancarian sisiahkan zakai untuk pahalo. Isa balun matahari tapi rang balan jo pagi pasti kakito pulanglah lewat wakatu bukari rang mambali sanjo ka awak pulo hidup bamewa jan biasokan cukui basamba pada jo maco untuang jo labo dapat disimpan untuk kabaka di hari tua. Jiko bak nantun anak turuikan tahu di untuang kece rang tua nyampang balagia yo pancarian sisiahkan zakai untuk pahalo nyampang balagia yo pancarian sisiahkan zakai